tere , tere kõigile , rõõm teid näha või mitte näha , vaid teada , et te seal kuskil olete . minu nimi on Yana Toom , ma olen Eestist valitud Europarlamendi saadik ja töötan siin aastast 2014 . Iga saadik töötab teatud komisjonides . minu komisjonid hetkel on regioonide komisjon , inimõiguste komisjon , õiguskomisjon ja petitsioonide komisjon . Miks ma seda räägin , lihtsalt , et te saaksite aru , mis pistmist mul on selle teemaga . aga regioonide komisjoni ja õiguskomisjoni ma sattusin 2 nädalat tagasi , enne seda töötasin ma sotsiaal- ja tööhõivekomisjonis ja seda juba 6,5 aastat ja eelmises koosseisus 5 aasta jooksul ma töötasin kultuurikomisjonis . Ja selles samas kultuurikomisjonis , kus ma tegelesin aastatel 2014-2019 , muude teemade hulgas ma olin ka raportöör sellisel teemal nagu haridus digiajastul . et sõna raportöör ei ole väga arusaadav , nii et ma siis pean natuke vist lahti seletama . Raport on selline dokument , mille võtab vastu Euroopa Parlament , kujundades oma poliitilist positsiooni teatud küsimustes . ja see raport , kui ta on omaalgatuslik raport , nagu see raport , millest ma räägin , haridus digiajastul , oligi mõeldud selleks , et anda Euroopa Komisjonile juhiseid , kuidas kujundada poliitikat selles osas . Nii palju aru saamaks veel , et Euroopa Komisjon on piltlikult öeldes Euroopa Liidu valitsus . Euroopa Komisjon koosneb 27 liikmesriigi esindajatest . Eestit esindab seal energiavolinik Kadri Simson ja need 27 inimest ongi nii-öelda ministrid . nii et parlament võttis vastu selle raporti , andis selle edasi Euroopa Komisjonile ja ütles umbes nii , nagu me teeme sellistel puhkudel , et vaadake , austatud volinikud , siin on probleem , see probleem tuleb lahendada . milline see probleem siis parlamendi arvates on ? Noh , siin on nii probleem kui võimalus muidugi . kuna kõik on seotud , kõik , mis on seotud digitaliseerimisega või laiemalt siis automatiseerimisega , robotiseerimisega , kajastub paratamatult ka tööturul . ja need on need poliitikad , mis on vaja välja töötada , et mitte jääda maha , sest meil on väga selge arusaam , et ja selles seda toetavad kõik teadusuuringud , et digioskuste olemasolu või mitteolemasolu saab olema ja tegelikult juba kujuneb järgmiseks sotsiaalse ebavõrdsuse aluseks . mis on sotsiaalne ebavõrdsus , ma vist seletama ei pea , aga lühidalt öeldes see , kellel on käes korralik digioskuste kogum , lööb läbi ka tulevikus ja see , kellel seda ei ole , jääb paratamatult maha . nii et ütleme , fakt number üks on see , et eelnevad erinevad analüüsid näitavad , et digitaliseerumine , robotiseerumine , automatiseerumine toovad kaasa selle , et lähima 25 aasta jooksul tööturult kaob iga kolmas täna olemasolev töökoht . kui me vaatame ringi , prognoos on see , et me näeme 10 töökohta 25 aasta pärast , nendest jääb alles võib-olla 7, võib-olla 6, seda me praegu ei tea . et kunagi , kui mina ise õppisin koolis ja seda teevad võib-olla ka teie vanemad , ma ei tea . mina seda oma lastega aeg-ajalt tegin vanematega , mu vanem laps on 32, mu väiksema noorem laps on 15 . Nende vanematega ma ikka aeg-ajalt rääkisin täpselt sama juttu , mida rääkis mulle minu ema , et vaata , õpi hästi , muidu saab sinust kojamees . see jutt pole enam adekvaatne ja oma teismelisega ma räägin nii , et vaata , õpi hästi , muidu saad kojameheks , aga mitte ütleme Euroopa Liidus , mitte Ameerikas , vaid kuskil 4. maailma riigis . 4. maailm , juhtumisi kui keegi ei tea , see on termin , millega tähistatakse Aasia-Aafrika riiki , mis on tänapäeval maailmas kõige vaesemad . Sest Euroopa Liidus on kõik eeldused selleks , et me peame sammu selle tehnoloogia arenguga ja vastavalt sellele me peaksime muutma ka oma käitumist . see pole muidugi esimene kord inimajaloos , kui mõned tööd või elukutsed kaovad ja asenduvad teistega . Te kõik õppisite koolis , te kõik teate , kuidas juhtusid kõik need revolutsioonid , mille käigus tuli uusi seadmed ja nii edasi . aga mis eristab tänast olukorda teistest olukordadest , on see , et see kõik toimub meeletu kiirusega . no ma pole veel ikka muldvana inimene . minu tööelu on umbes 28 aastat , ütleme niimoodi , aga ma mäletan väga hästi , kui ma tulin tööle toimetusse , siis oli terve suur osakond inimesi , kes olid
masinkirjaoperaatorid istusid tädi , tuksikesid kirjutusmasinates tekste . seda tööd pole enam olemas . see oli korralik töö , see oli elukutse , inimesed töötasid selle tööga terve oma elu , ma ei tea , 40 aastat , siis läksid õnnelikult pensioni . et see töö on kadunud nagu ka paljud-paljud teised . samas on tulnud juurde imelisi elukutseid , mille peale keegi poleks soovinud mõelda veel 10 aastat tagasi . Let's player'id või mingisugused beauty blogger'id või mis , ühesõnaga erinevaid viise on leiutatud , kuidas raha teenida ja kuidas nagu teha tööd internetikeskkonnas ja nii edasi ja nii edasi . ja see kõik toimub väga-väga kiiresti ja me peame sellega sammu pidama , sest muidu me lihtsalt jääme maha . aina laiemat kasutust leiab ka tehisintellekt , kusjuures tihtilugu meie , ma usun , et teie olete võib-olla selles mõttes haritumad inimesed , kuna te lihtsalt olete nooremad . aga ma vaatan oma eakaaslasi , ka vanemad inimesi , kes tihtilugu ei anna endale aru , et nemad suhtlevad sõna otseses mõttes tehisintellektiga sel hetkel . no iseliikuv autos on selge , me näeme , et seal ei ole roolis autojuhti , ju siis kuidagi teistmoodi see asi töötab ja sõidab . aga näiteks panga otsus laenu osas , kui te saadate mingisuguse taotluse ja siis te saate vastuse , et on aktsepteeritud või on tagasi lükatud , seda teeb tehisintellekt ja klient sellest võib-olla isegi ei tea . tõlketööd , näotuvastus sotsiaalmeedias , spämmi tuvastamine meilides . ka sõjalistes konfliktides tehisintellekt leiab aina laiema kasutuse , kusjuures siin on ka väga selline tõhus moraalne aspekt , et varasemates sõdades , kui inimesed läksid sõtta , läksid rindele ja tapsid kedagi , siis nad nägid seda , neil oli see tunnetus , et inimene hukkub tänu sellele , et mina siin tulistan . tänapäeval see on natuke teistmoodi , kui keegi istub oma hubases kontoris , vajutab nuppu ja läheb jooma kohvi ja selle nupu vajutuse tulemusena kuskil Süürias või Lähis-Idas lendab droon ja tapab inimesi . ja sellel inimesel , kes vajutas nuppu arvuti taga , võib-olla isegi moraalselt või emotsionaalselt ei teki seda seost , et tema praegu kedagi tappis . nii et see tehisintellekti kasutamine on hästi selline komplitseeritud asi , mis vajab ka eetilist raamistikku , sama ka meditsiinis . meditsiinis kasutatakse tehisintellekti aina rohkem . tehisintellekti abil pannakse diagnoose näiteks ja praegu on meditsiinivaldkonnas Euroopa Liidus suur vaidlus selle üle , kus on need piirid , mis on lubatud , mis ei ole lubatud , kas ja mis hetkel peaks sekkuma inimene või ei pea sekkuma inimene . kui me oletame , et on pandud diagnoos , et inimene sureb 5 minuti pärast ja selle diagnoosi on pannud talle robot . kas me peame ootama , kui tuleb arst , normaalne inimarst ja vaatab ta üle või me peame andma nõusoleku mingisuguseks sekkumiseks ja raviks , kuigi me teame , et selle diagnoosi on talle pannud tehisintellekt . see on kõik usalduse küsimus , see on hästi lai selline probleemide valdkond , kus me oleme juba maha jäämas , sest progress on niivõrd kiire , et me lihtsalt ei jõua järgi kujundamaks neid piire , mille raames opereerida . millised on need piirid , see on suur küsimus . kui te mäletate , võib-olla mõned aastad tagasi meie president Kersti Kaljulaid ütles ühes kõnes , et huvitav , kas on eetiline seksida robotiga . ja ma mäletan , et kõik irvitasid , oh , millega küll see riigipea tegeleb , kas tal targemaid asju pole . tegelikult tal on jumala õigus . asi pole selles konkreetses näides . asi on selles , et inimkond peab enda jaoks seadma teatud piirid ja reeglid , mis on eetiline , mis ei ole eetiline . roboteid kasutatakse näiteks päris edukalt psühholoogidena sõjakonfliktide kolletes , sest inimestel , kes on kogu selle õuduse läbi elanud , neil on tihtilugu kergemini jagada oma kogemusi robotiga kui päris inimesega . sest nad teavad , et see nii-öelda neelab selle alla ja unustab ära ja ei tee välja . inimesega sa teatud asjadest ei räägi . nii et need on kõik sellised asjad väga huvitavad , mis tulevad päevakorda ja tuleb uusi kogu aeg juurde ja juurde ja juurde . ja küsimus , millele me keskendusime selles minu raportis , oligi see , kas meie haridusvaldkond piisavalt arvestab nende väljakutsetega ja kas on võimalik , et meie haridusasutused ikkagi valmistuvad inimesi ette selleks , mis neid tegelikult ootab ees selles muutuvas maailmas ja sellel tööturul . ja veel üks väga tähtis küsimus jällegi , kuidas saab
demokraatlik maailm panustada sellesse, et maailmas laiemalt ei kuritarvitataks need arenevad tehnilisi võimalusi. Mul tuleb siin meelde, et eelmisel aastal vist novembris ma käisin viimati Hiinas. Ma olen Hiinas käinud enne seda mõned korrad. See kord oli täielik šokk, kui me tulime välja lennukist, läksime lennujaama, seal on selline pikk suur koridor ja seisavad automaadid, kus iga üks jätab oma näpujälje. Ilma selleta, et ta ei tohi siseneda Hiina rahvusvabariiki. Sa pead selle näpujälje andma, muidu minek tagasi. Ja kõik seda teevad. Sisuliselt see meie näpujälg, see on delikaatne isiklik informatsioon, mida ei peaks niisama jagama. Aga seda tehakse. Et korjatakse kõik võimalik informatsiooni meie kohta, mida me teeme, kus me käeme, kuidas me näeme välja ja nii edasi ja nii edasi. Nii et siin on väga erinevad arusaamad eri riikides, kuidas ja mida on lubatud teha. See on veel üks väljakutse. Ja selleks, et need vastused leida ja tulla võimeline kohaneda tööturul, me peame esimene asi, kui me räägime haridusest, luubuma sellest vanast mustrist, milles veel on kinni paljud nii-öelda täiskasvanud inimesed või ma ei tea, vanemad, kes iganes. Peamine väljakutse on see, et ükski haridusasutus ei suuda varustada ühtegi õppurit sellise oskuste kogumiga digivaldkonnas või ütleme laiemalt IT-valdkonnas, millest piisaks terveks eluks. Ja me isegi ei suuda täna öelda, mis on, kui üldse on need valdkonnad, kus IT-mõju saab olema minimaalne või üldse puuduks. Sest see, noh, mina läksin kooli aastal 73, väga ammu, ma saan aru, eelmise sajandi teine pool. Aga sellegi poolest ka mina lõpetasin kooli ja läksin ülikooli ja sellel ajal meil veel oli see arusaam, et sa lähed õppima, sa saad diplomi, sa saad elukutse ja selle diplomiga, selle elukutsega sa edukalt töötad terve oma elu ja siis väärikalt lähed pensionile. See ei saa enam mitte kunagi olema nii. Peamine, mis meid ootab eest, just IT-valdkonnas ja digivaldkonnas on pidev enese täiendus. Nii et peamine, mida tuleb ära õppida, on see, kuidas õppida ja anda endale aru, et selles valdkonnas õppimine lõppe mitte kunagi. Mida siis tegi parlament, et kuidagi nagu aidata Euroopa haridus sellest välja? Esimene on tuvastada probleem. Me näeme, et probleem on olemas, et me jääme maha nendest arengutest. Teine on see probleem, et haridusvaldkond on reeglina väga konservatiivne. Ja siin on väga raske teha muutusi, sest paratamatult iga põlvkond, vanemate põlvkond, mõõdab haridusasutust või haridust oma nii-öelda kriteeriumite järgi. Ma tahaksin, et minu lapsi õpetataks umbes samamoodi nagu õpetati mind. Mul oli pidev konflikt mu enda vanematega, siis mul oli pidev konflikt minu enda lastega, sest mulle tundus, et midagi on valesti, nad ei tea seda, mida on vaja teada ja nii edasi ja nii edasi. Nüüd ma saan aru, et on asju, kus mu lapsed on minust palju targemad ja mis on igati okei. Aga kogu haridus on sellegi poolest väga konservatiivne, et häid näiteid tegelikult Euroopa Liidus väga palju ei ole. Üks väga hea näide on Soome. Mingi 40 aastat tagasi Soomes võeti vastu haridusvaldkonna strateegia, ja hakkati kõiki neid digiasja, nii peaaegu nad hakkasid peale tulema, implementeerima erinevatesse ainetesse. Mitte nii, nagu meil on kombeks, on erinev aine, kus on mingisugune, ma ei tea, kas programmeerimine või IT-õpetus või midagi sellist või arvutiõpetus. Seal on igas aines natukene sellest ja nad saavad palju paremini hakkama. Nii et see esimene asi, mida Euroopa Parlament pakkus Euroopa Komissionile, oli see, mida me nimetame exchange of best practices, ehk siis selline kogemuse vahetus liikmesriikide vahel. Teiseks muidugi peaks välja töötama selged kriteeriumid, kes on arvuti õpetaja. Sest uskuge või mitte, aga Euroopa Liidus sellist ühtsed kriteeriumid pole olemas. Me kõik enam vähem teame, mida peab oskama inimene, kui ta lõpetab kooli matemaatikas või võõrkeeltes või keemias või füüsikas. Aga sellist selget kirjeldust, mida peab oskama inimene, kui ta lõpetab õppeasutuse, digivaldkonnas pole olemas. Ja arusaamad liikmesriikides on väga-väga erinevad. Ja siit kohal ma pean ütlema, et Eestil on võrreldes teistega väga suur eelis. Sest meie oleme digiriik, me oleme väike, meil on korralik interneti ühendus peaaegu iga puu otsas olemas. Ja selles mõttes meil on palju lihtsam olla. Kui ma võrdan näiteks Itaaliaga, Itaalias täna veel
ei ole internetiühendust igas neljandas koolis, mis muidugi teeb raskeks kõik võimalike digioskuste omandamised. Nii et selles mõttes me oleme muidugi eelis seisukorras, mis ei tähenda seda, et me peaksime nüüd käega lööma. Kogu see digitaliseerumine tõi kaasa muidugi muutused juba täna ka tööturul. Ja muutused on väga suured. Esimene asi, mis kohe tuleb pähe, kui me sellest mõtleme, on platformid. Platformitöötajad, me kõik teame, kes nad on. Nendega on probleem selles mõttes, et nende õigused tööturul ei ole täna piisavalt kaitstud. Ja see on veel üks asi, mida tuleb õpetada koolis ja millest peab olema valmis. Iga töötaja, kui ta siseneb tööturule, peab olema võimeline kaitsma oma õigusi. Peab teadma, kuidas seda teha. Ja veel üks asi, ma näen, et mul on siin umbes 2 minutit aega jäänud. Ma ütlen praegu kokku otsad tõmmata. Ja veel üks asi, mida kiirendas pandeemia, on kõik võimalik kaugtöö. Jällegi, kõik need protsessid, millest me rääkisime aastal 2018, kui me võtsime vastu seda raportit, on praegu kiirenemast tänu pandeemiale. Kui enne pandeemiat kaugtööd igapäevaselt tegi 5% eurooplasi, täna see protsent on 37%. Ja kaugtöö tõeb endaga kaasa väga palju erinevaid probleeme. Mitte ainult võimalusi, vaid ka probleeme. Teambuildingus inimesed ei suhtle oma vahel, inimesed põlevad läbi. See kõik on hästi keeruline ja siin tuleb varuda kannatust, siin tuleb esitada õiged küsimused endale ja peamine peab olema valmis kogu aeg õppima, sest see valdkond ei ole paraku või õnneks ei ole see, kus sa selle õpitud kogumiga liigud edasi kogu elu. Ma saan aru, et mu aeg on täis. Moderaatorid, öelge mulle midagi. Kas on nii? Moderaatorid on vait. Nii. Küsimus. Kuidas ma saaksin ennast kõige paremini tulevikuks ette valmistada? Kas on midagi, mida saan juba praegu teha, et tulevikus eriti edukas olla? Väga õige küsimus. Kui ma teaks sellele vastust, teate, ma natuke siin filosofeerin. Esiteks ma usun, et uudishimulikud inimesed, kes esitavad endale sellised küsimusi, ilmselt löövad läbi. Mis puudutab, kuidas seda kõige paremini teha? No minu peamine sõnum ongi see, et see töö või see õppetöö ei tohi lõppeda siis, kui tööpäev või õppepäev on läbi. Mitte, et te peaksite ennast kogu aeg kurnama, aga lihtsalt tuleb osata esitada õiged küsimusi, tuleb olla uudishimulik. Ja üritada ennast täiendada igal võimalusel. Ja peamine jällegi, kui praegu teil on see aeg, sest uskuge mind, kui te lähete tööle, seda aega väga ei ole. Te peate õppima, kuidas õppida ka edaspidi, ka iseseisvalt. Sest me näeme väga selgelt, kuidas inimesed kaotavad oma pädevuse loetud aastatega, just kui nad on seotud selle digivaldkonnaga. Sest ma tõesti ei oska praegu öelda, mis on see tuleviku töö. Noh, ma ei tea, kõige lihtsam tüdrukutele aru saada vasi, ma ei tea, küünetehnik on ju. Kunagi manikyüri tehti elementaarsete lakkidega ja see võttis, ma ei tea, mingi 20 minutit aega. Praegu need tehnoloogiad on nii erinevad, nad kogu aeg täiendavad ennast ja kui te tulete küünetehniku juurde, te näete, seena peal on rohkesti kõik need sertifikaate, mis kõik ettevalmistuskursusi nad on läbinud. Nii et see on peamine, valmisolek elukestvaks õpeks, päriselt, nagu iga päev. Kas on võimalik, et tulevikus ei ole üldse enam töökohti inimestele? Mis siis saab? No see on väga filosoofiline küsimus. Ma arvan, et töökohti tulevikus on kindlasti vähem kui täna. Ja võib olla isegi on olukord, kus töökohti ei ole kõigile. Et samas võib ju tunduda mõnele naiivsele inimesele, et võib olla ongi hea, et pole töökoht olemas. Istun kodus nagu ei tee midagi. Aga inimene on sotsiaalne loom. Inimene on sotsiaalne loom, inimene vajab suhtlust, inimene vajab eneseteostust, inimesel on ambitsioonid, kus ta tahaks ennast kehtestada ja nii edasi. Nii et see saab muidugi olema probleem. Ma usun, et see probleem saab ka lahenduse, aga siin on omakorda probleem. Ma saan aru, et mul on ühes lauses 5 korda sõna probleem, aga nii ongi. Et me peame nagu olema piisavalt visionäärid, et saada aru, mis see lahendus võiks olla. Puht majanduslikult, seda on juba arutatud ja see arutelu läheb ka edasi. Et olukorras, kus me teame, et piltlikult öeldes masinad võtavad inimestel töö ära, aga kõigil on vaja mingit sissetulekut,
siis sellisteks puhkudeks saab ilmselt olema abiks nii nimetatud kodanikupalk. Kodanikupalk on mingisugune rahasumma, mille riik maksab absoluutselt igale kodanikule, olenemata sellest, kas ta osaleb tööturul või ta ei osale tööturul. Need eksperiment on tehtud päris palju erinevates riikides. Viimane oli Soomes just, kui paari kolme aasta jooksul 5000 soomlast said kodaniku palka, mitte midagi selle jaoks tegemata. Peamine huvi oli selles, et kuidas nüüd edasi, kas nendel inimestel kaob motivatsioon üldse minna tööturule. Tuli välja, et motivatsioon sellega ei kadunud, mis tähendab seda, et inimene ikkagi tahab olla teiste inimeste keskel, toimetada, olla loominguline ja nii edasi ja nii edasi. Nii et ma usun, et küll me ületame selle, sest ma arvan, et täpselt sama küsimuse esitasid kunagi, ma ei tea, ludiidid, kui nad hävitasid need masined, mis ähvardasid neil töö ära võtta. Aga see vajab aega ja see muidugi vajab ka uut visiooni. Kui me vaatame näiteks platforme, siis siin tekis ju hiljuti selline asi, no mis hiljuti aastat tagasi, nagu Airbnb. Kõik olid vaimustuses. Oi, kui tore asi, saab raha teenida, annan lühialise üürile oma korteri ise olles puhkusel. Kus kohas on nüüd Airbnb, tuli pandeemia, see asja töötena. No, ehk ta tuleb kunagi tagasi rööpasse, aga keegi praegu ei oska kuidas öelda, ennustada, kuidas ja millal. Nii et see asi on praegu väga-väga muutuv ja nendeks muutusteks peab olema valmis. Aga jah, lühike vastus on see, et on võimalik, et tööd kõigile ei jagu. Las õpilased saavad ka koolis midagi ära teha, et koolitus oleks rohkem võimalusi IT-valdkonna õpeks. No, ma tegelikult ei taha olla kriitiline meie koolide suhtes. Aga oma laste pealt ma ütlen, et tihti lugu oli nii, et nii mõnigi õpilane oli veidi pädevam IT-valdkonnas kui õpetaja. Ja siin ei saa isegi õpetajatele midagi väga ette heita, sest nagu ma ütlesin, Euroopa Liidus tervikuna ei ole olemas kirjeldust, millistele kriteeriumitele peab vastama üks korralik IT-õpetaja. Ja me teame väga hästi, et IT-inimesed, kes on ütleme väga pädevad ja väga head spetsialistid. Neil on võimalus teenida ikka väga suurt raha kuskil mujal. Selleks, et minna kooli õpetada lapsi, peab olema väga tugev missiooni tunne. Ka sellised on olemas, aga mitte igas koolis ütleme niimoodi. Õpilastel tegelikult ma usun, et saab küll, sest muuhulgas Euroopa Liit jagab väga palju finantsilist abi sellistele asjadele. On must miljon igasugused projekte, ja seda raha saab kätte suhteliselt lihtsalt. Ma tean, et läbi selle Euroopa bürokraatia nüüd läbi närida ei ole üldse lihtne, aga tegelikult see on tehtav küll. Nii et esimene asi tuleb selgelt väljendada oma huvi, tuleb vaadata ringi, millise projekti alt annaks raha küsida oma kooli jaoks. Ja ma arvan, et siin abiks võib teile olla Euroopa parlamendi esindus Eestis, mis asub Tallinnas. Kui te võtate nendega ühendus, siis nad kindlasti oskavad teid juhendada ja näidata nii-öelda näpuga, mis suunas liikuda. Sest mida Euroopa Liidus on, võib-olla pole lahendus igaks asjaks, aga raha haridusvaldkonnale ja noortele liidub alati. Noh, ma saan aru, et küsimused on sellega lõppenud.